Ungadziwe bwanji kuti Olakwitsa ndi iwe m'banja. Chifukwa tu banja labwino pamene mwalakwirana munthu uzitha kuzifunsa kaye kuti kodi walakwira nzake pamene ndi ndani, ndi iyeyu kapena ndi ine. Chifukwa ngati umatha kuzifunsa funso limeneli ndiyoti banja lanu ndilodala kwambiri. Chifukwa chimene tikuyena tidziwe nchonena kuti anthu fe amanena kuti sulakwira mtengo, wina aliyense amatha kumulakwira munthu mnzake. Ndiye m'banja muji kulakwirana, kusemphana chichewa or kukangana ndi chinthu chimene sitingathe kuchipewa, and this thing is just normal. Koma chomwe chimapanga mata kwambiri nchonena kuti kodi mukakangana chimachitika ndi chiyani, mmagwirizananso kapena udani umayambira pamenepo. Ndiye growth ija imayambira pa nthawi imene munthu wapanga pause pang'ono ndikuzifunsa kuti kodi walakwa ndi ndani mmene ndanenera. Chifukwa mukazindikira pamenepa zimakuthandizirani kuti pakhale timati self reflection, and self reflection sikufowoka atu ayi, it's not a sign of weakness. Komano self reflection ija imakhala a sign of emotional maturity, kuti inuyo ndiwo okhwimayo, ndino okhwima m'maganizo mwanu. Ndiye kuzindikira kulakwitsa kwako munthu iweyo kumapanga strengthen trust, kukhulupirirana pa uwiri wanu. Andi mukakhulupirirana mmakhala kuti mwakwaniritsa ngodya yomwe ili yofunikira kwambiri m'banja. Tinalemba buku mmene tinakamba zinthu ziwiri zofunikira kwambiri: communication komanso trust. Komanso sizi zokhayi zimapanga improve communication yanu mmene mmalumizirana pa banja panu, komanso zimateteza bond yanu anthu awiri pakati pa inuyo ndi okondedwa wanu. Ndiye mmene ungadziwire kuti olakwa ndiwe pali njira 7 zimene ungagwiritse ntchito kuti uzindikire zimenezi. Chinthu choyambirira, you react before you understand. Kodi inuyo muli ndi vuto lonena kuti wachikondi wanu akafuna kuyankhula pa china chilichonse mmangomudula, inuyo ndiye kuti mmakweza mawu, kulalata, kapena mmangosanduka defensive. Pala anthu ena ake wachikondi wawo akabweretsera nkhani iwo amayifulumizisa kuzidefenda. Sinnalakwe, olakwa ndiwe, mwakuti pajatu iwe nthawi zonse mwakuti. So iwe ukufulumizisa kukhala defensive usanamumvere wachikondi wakoyo kuti wabwera ndi dandaulo lotani. So utokhala zoti iwe ukuyankha, ukumuyankha wachikondi wakoyo ifo choti ulichabendika ego mtima mwako, ka pride, kakuzitukumula, kakuzimva kenakake, osati kugwiritsa ntchito mzeru. Utokhala pa nthawi isu kugwiritsa ntchito mzeru komano kungoyankhira out of ego. So partner amene ali okhwima ndi amene amamva kaye kuti kodi wina yakuti chiyani. Chinthu cha nambala 2 chimene ungazindikire kuti olakwa ndiwe, the same complaint keeps coming. Vuto limene wachikondi wanuyo akukubweretserani akungobweretsabe miyezi ndikumangopita, so akungopanga repeat the same concern nthawi ndikumapita. So vuto likamabwerabwera olibweretsa vutolo suti ndiongolalata, suti ndi nagging faina timayamba kwakamba iwe kacha ndi wailesi mwakuti. So vutolo likubwerabwera, so inza kuti vuto ndi nani? Ndi inuyo amene vutolo mukulipangapanga, osati amene munthu akulibweretsa vutolo. Ndi nthawi zambiri imatha kukhala kuti ndi sign yonena kuti something important has not been addressed. Chinthu china chake chofunikira kwambiri inuyo simukatsi chipangebe address. Komanso china chimene mungazindikirire kuti olakwitsa ndi inuyo cha number 3, you justify everything that you do. Inuyo ngati nthawi zonse mmakhala ndi chokamba pa chinthu china chilichonse. Pali nthawi zake simukhalako chete chilichonse muli nacho choti muyankhule, simmavomereza responsibility pa ma actions amene inuyo mwapanga. Chimenecho ndi red flag. And tikanena kuti red flag ndiye kuti ndi chinthu chimene vuto lili mwa inuyo mukuyenera muchikonze. And chimene anthu ambiri timayiwala ndichonena kuti kulakwa sikuti kungakupangeni inuyo kukhala weak. Komano chimene chimakupangisani kuti inuyo mukhale ofoka ndi kukana kulakwako kuti inu simunalakwe and yet mwatani mwalakwa. Chinthu cha nambala 4 chimene mungadziwe kuti olakwitsa m'banjamo ndi inuyo ndi others see what you don't. Mukuyenera mudziwe kunena kuti ngati anthu amene inuyo mmakhulupirira kwambiri, akuluakulu ochokera ku banja lanu, anthu ma counselors, kaya ndi ma close friends, kaya akuluakulu akumene inuyo mmapemphera, anthu amene mwachikondi akukulozerani china chake cholakwika mwa inuyo, komano inuyo simmafuna muvomereze. So nthawi ngati iyi zinthu zikafika apapa, it is worth kupanga reflect instead of dismissing them. Ndizabwino kwambiri kupanga reflect, kulingalira kuti kodi akuti chiyani, anthu akunena zoona, mwina atu akunena zoona, malumoti Mungu apanga dismiss. Pali ena palibenso aliyense amene angandiuze zochita ine ndikudziwa kale chimene ndimadziwa kuti ndizichita, palibe amene angandiuze wise ndi zina zambiri. Pa nthawi ngati imene iyi nkutheka kuti vuto ndi inuyo, si anthu amene mukuapanga dismiss iwo. Komanso chinthu chomwe chili cha namba 5 chimene mungadziwire kuti olakwitsa ndi inu, you will not accept the same behavior. Nthawi zina zake akuluakulu zimafunika kukhala honest with yourself, ndikuzifunsafunsa kunena kuti akanakhala kuti ndi wachikondi wangayo, mkazi wangayo, mwamuna wangayo akundipanga zimene ineyo ndikumpangirazi, ineyo ndikanamva bwanji?
ndikanamva kukondedwa, ndikanamva kulemekezedwa. Ndiye ngati answer yake ili yonena kuti ayi, ndiye kuti you already know the answer kuti vuto ndi ndani. Chinthu cha nambala 6, your spouse is withdrawing. Ngati zafika naponena kuti wachikondi wanu wasiya kukangana nanu olo kukambapo nkhani zina zake, wangukhala no silent, wachete basi, wayamba kuzitalikisa kwa inuyo, ali distant or ali emotionally cold. This is a big sign kunena kuti nkutheka iyeyo wayamba kuzoona kuti ineyo sinimatenga kuti ndinofunikira mbanja muno olo sinimamveredwa, amene you wapangidwa hate repeatedly. Imene ithaso khala sign yonena kuti Olakwitsa si iyeyo koma Olakwitsa ndi inuyo. So it's high time you started reflecting pa issue imeneyo. Chinthu china cha nambala 7, your intention was good but the impact was harmful. Palitu nthawi ina yake imene mbanja muja impact ya chinthu ndiyomwe imapanga matha kwambiri more than intention imene iniyo muli nayo. So pa nthawi zina zake iweyo matha kuti uli ndi intention yongoserewula, right? Kungopanga majokes ndi wachikondi wako, komano iye uja wafira kunena kuti sizinamusangalase. Ndiye impact ya chinthu chimene iweyo wabweretsacho ndi imene imapanga matter than the intention. Kuti ndimangoseka nawe chabe, si excuse. Mukuyena mumpepese ndi kuti ali hate, olo mupeze njira yonena kuti muthetse vuto lina lake. Ndi nthawi yoti you have to own your action. Osati ayipaja inu mwakuti vomerezani kuti ineyo I meant kuti ndingopanga nanu joke, komano ngazakupangani hate then I take responsibility, mundikhululukire. Ndiye apapa ndi pamene iweyonso umatha kudziwa zonena kuti vuto kodi ndi ndani, ndi wachikondi wakoyo kapena iweyo amene wabweretsa issue. Ndiye tiyeni tipange ka simple self test. Sikuti lililonse inuyo musanagone muzizifunsa nokha kunena kuti kodi wachikondi wanga lero ndamuyankhula maulemu, kodi ineyo ndamumvera kwambiri wachikondi wanga more than I talked. Papa anthu ena ake amakhala oyankhula kwambiri komano omvera pang'ono, and this on its own ndi vuto. Mukuyena mukhale anthu omvera kwambiri kuposa mmene iniyo mmayankhulira. Ineyo lero kodi ndinapanga zoti ndioneke wina basi, kapena did I try to understand? Munthu ena alesi azizifunsa zimenezi. Papa anthu ena ake amafuna azikhala winners all the time pa wachikondi wawo. Wachikondi wawo azimukhala oluza nthawi ina iliyonse. Ililinso nthawi zina limakhala ndi vuto ndithu lalikulu limene mafunika kulipanga address. Ndiye tidziwe kunena kuti banja atu sikuti ndikungopanga prove who is right. Banja sikuti ndikungoonetsera kuti kodi amene ali olondola ndi ndani. Papa ena mafuna kuti azingooneka iwo olondola, winayo ndongolakwisa all the time. Nthawi zambiri chinthu chomwe chimafunikira kwambiri ndiko kuteteza banja lathulo, kuvomereza kuti iweyo walakwisa, sikuti imakupangisa kuti iweyo uchiperekaba yayi. Sikuti munthu amene akavomereza kuti iyeyo ndo olakwitsa zimapangisa kuti iyeyo aphulike ayi, komano zimapanga increase your character, komanso zimalimbikitsa banja lanu kuti likhale langwiro, banja limene wina aliyense mkati mwakemo akunjoya. Mwamuna akunjoya, mkazi akunjoya, wina akumulemekeza wina akumva kuti ndikulemekezedwa mbanja muno. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.